Bueno. Estamos comiendo un salmoncito. Oye, No queda ni una weá, pues. Espérate. Al otro, espérate. Bueno, comimos un salmón. Abajo hay otro. Y estamos con los cabros. Hay un Sharso. Hay César. Hay Y yo. Medina. Y yo. Dejamos. Y yo. Choco. ¿Cómo hace ese weón? Y le veníamos a decir a Fabián que se puede tirar un pocito. Porque quiso ir al cumpleaños de su abuelita. Y mira un perrito. Hasta el perrito nos vino a acompañarnos acá. Uy, buen diabólico, weón. ¿Cierto? Pero súper técnico. La cagó. Y volada, se veía todo. Subimos mucho más arriba de lo que podíamos subir. Fue hermoso, ¿eh? Y me cansé caleta. Yo me quedé dormido arriba, weón. Si hubiese subido solo, weón, me hubiese quedado hasta ahora, weón. Yo me quedé dormido, weón. Ay, ahí, que Fabián se tiene un pozo, ¿algún mensaje para Fabián? Oye. Yo quiero decirle un mensaje a Fabián. No se haga. No te voy a instalar en esas cosas. Le voy a decir que la chupe y eso, chúpalo, Fabián, culiao. ¿Ya, weón? ¿Algún mensaje para decirle? Anónimo. Ah, no, bueno. Anónimo lo está grabando. Buena. Puta. Bueno, yo quiero decirle que te la perdiste, Fabián, güey. Ya. ¿Y tú, Choco? Bueno, y yo quiero decirle que yo soy Bichoco. Buena. Y yo, Fabián.